Mieszkańcy gminy Nowe Miasto Lubawskie co roku 11 listopada spotykają się nieopodal leśniczówki Tylice, by uczcić pamięć tych, którzy poświęcili swoje życie dla niepodległej Polski. Po prostu jednym słowem można powiedzieć patriotyzm. Obchody Święta Niepodległości w leśnym otoczeniu odbywają się tutaj już od kilkunastu lat. Z roku na rok uczestniczy w nich coraz więcej osób. Zawsze las wpływa bardzo pozytywnie na nasze odczucia, emocje. Mamy jesień, listopad, czas zadumy. No myślę, że jest to podwójna wartość dodatnia. Szukaliśmy jakiegoś wyjątkowego miejsca. Nie chcieliśmy w zamkniętej sali, chociaż wiadomo, w listopadzie byłoby to może wskazane, ale uznaliśmy jednak, że obchody w plenerze będą bardziej atrakcyjną formą świętowania Dnia Niepodległości. A to miejsce, w którym stoimy, jest też wyjątkowe i ma swoją historię. Kapliczka umieszczona na jednym z tylickich dębów ma ponad 90 lat. Została zawieszona przez powstańca wielkopolskiego Leona Staszaka, który w 1920 roku podjął funkcję leśniczego w leśnictwie Tylice. Zobowiązałem się, tak jak ojciec się zobowiązał wcześniej, opiekować się tą figurką, która została zawieszona na tym oto drzewie, na tym 250-letnim dębie, została zawieszona w 1930 roku. 10. rocznicę od odzyskania niepodległości na tych terenach, bo tutaj praktycznie wolnopolskie mieliśmy w 1920 roku. W trakcie uroczystości odczytano apel pamięci, przywołano historię kapliczki i jej fundatora. W obchodach wzięli udział przedstawiciele lokalnych władz, placówek oświatowych, policji, straży pożarnej, organizacji pozarządowych oraz mieszkańcy gminy Nowe Miasto Lubawskie. Bo to dopiero ma sens, jeżeli razem, to dopiero ma sens. Jeżeli jest nas jak najwięcej, to wtedy widać właśnie tę jedność, której tak bardzo nam teraz brakuje. Uczestnicy obchodów wzięli udział we wspólnym śpiewaniu pieśni patriotycznych. Rozstrzygnięto również konkurs historyczny, w którym wzięli udział uczniowie szkół gminy wiejskiej Nowe Miasto Lubawskie oraz ze szkół miejskich Nowego Miasta Lubawskiego. Telewizja Kopernik. Kopernik.tv